Tapuka ma parmingguata di Manogoton, ima minggu sadarion, minggu dung Epifanias, marede mahitasian buku ende nomor 574 ayat 1 saat rodi ayat 3. Pagalak matoktok palitomi Lancono harinai Sapo parokiloni Tagama Tuhani Say pagalak matoktok palitomi Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Mandok moliate mahamu diamai, nama ngaroro hitasian gonggom ni haholomon, jalan apa usaton hita tu bagasan harajaon ni anak haholonganna. Haleluya. Marta miang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang nasitong, nama nondangi ganup jolma na di portibion, sondakon mabohim, tuhami jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hangoluan marhitesiani, serajai mahami, asa unang manibil hami sian dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah, patoktong marohanami marhaposeon tuho marhite-hite tondi perbadia. Amen.
nian hamuma patik ni debata dienet sian Matius pitu ayat 20 sada songonon mahatana. Dada saluhut halak na mandok au Tuhana bongot sogot tuhara jaun banua gicangi holan aka na mangulahon lomoni rohani damang na di banua gicangi do songoni masahatna atong rap mangido gogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulau nohombar tu patikmi. Amin. Potimad dosata di hadapan ni Tuhan. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung na pungudo hami di jolom martamiang tuho. Dada mangason hati goran nami na mangason asini roham na godangido. Sai asima roham mida sandok bangso nami. Sei sama dosa nami saluhutna. Sai sungguli marohanami asa muba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuha sesani dosata songono dohatani Tuhan Jahoba nunga polahu pasisi aka pangalosim songon obun jala songon obun manorop aka dosam sai mulak maho tuau ai au dosi paluaho hasangapon madi debata na diginjang. Amin. Hidup lanjut di Kristus, terus di
Epistel di minggu patujolo jamita dienet sian Jesaya onom ayat sia sahatro di ayat 10 tolu tajahama marsikap soring. Jadi di dok ibana ma lau maho jala dok matu bangsoon saya manangi-nangi mahamu alai unang atu sihamu saya idama alai unang manadahamu. Rohani bangso jala mingguri pinggul nasida jala pitungi mata nasida asal unang mardida mata nasida manang marinege pinggul nasida manang mangantusi rohana sida jala unang muba manang malum hilolonona. Jadi nikuma sadia lelengon ale Tuhan jadi ninama pai matarulang aka huta so ada marisi jala aka bangso marisi jolma jara tarulang tanoi gabe halonganganna. Ai padaon ni Jehovah ma aka jolmai gabe langa situtu parsitongaan ni tanoi. Alai tading dope di bagasan sapar 10 nang akai disiapodo songon hau tusam jala songon hariara naman martuko di hatatabana boni nabadia do tukonai. Martua doa akan natu mangihon hatani debata jalan nau pepsa. Amin. Oh Tuhan Yesus, Raja di Sudena, tidakon maha porsiatai songon natihina tidakon idongan saha porseaon di sandok portibion rap mahitam mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona satu dosan natu mapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tubuduan si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia andorang soha bubuan ido tuhata natu maon na bernit di pangmusilatus nama tetar pajal do ibana di haupinas silang natua tu banu atoru dung tano namulak mangolu di hari patulon nama naik tu surgo launu di bata Jehovah amanai pargogona satu dosani di sima ibana paima mulu sogot tanoon mangumi akam nama mulu dor tamate au porsea diton di perbadia jala adong sadahurian nabadia huria topan halak Kristen akan nabadia dohot yahasan di dosa dohot ihatai manembok mulak mangulu sogot daging ni halak naumate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabegema tikting namasa di mingguan. Shalom. Tikting Huria HKBP Depok 2, Resort Depok 2. Parjolo Panungguli. Sada Gowarni Minggu. Sadario Minggu 6 Februari 2022. Ima Minggu 5 Dungdup Epanias. Jala topik ni jamita. Ima gabe si ihuton Yesus. 2. Pakobasion pandidion nabadia tudak danak.
tu minggu nanaing road 10 Februari 2022 patu paun ma pangobasion pandidion tu anak danak tu aka natoras naing mambuan ya nakon natu pandidoni asa dipabawa tu situa sektorna jala mangisi formulir nasian huriata. Pinabotohan mai konseling padidion patu paun mai di hari Jumat 11 Februari 2022 pukul 10 pitu waktu Indonesia Barat bot hari. Tolu, perekrutan anggota seksi pendidikan. Di hari ngoton huriata dorua sian ganu sektor narade lau mangobasi di seksi pendidikan ni huriata. Paupaton, pembukaan kebaktian pertangyangan sektor. Di hari Rabu 9 Februari 2022, mulaan ni huriata do pertangyangan sektor na ni uduta tu namaru laun nabadia. Pertangyangan ini dipatupa di huriata, masuk pukul 10 sia waktu Indonesia Barat, sinoson matu amanami inanami, ruas AKBP Depok 2, asaria mandohoti pertangyangan di. Mahon, pertangyangan keluarga Parhalado. Di hari Kamis 10 Februari 2022, pukul 10 sia waktu Indonesia Barat, dipatupa ma pertangyangan keluarga Parhalado na diudutan tu sermon Parhalado. Sinoson ma dihamu amanami inamai Parhalado nang keluarga asahuria mandohoti pertangyangan ini. Waunopon rapat Parhalado HKBP Depok 2. Di hari Jumat 11 Februari 2022 pukul 10.06 waktu Indonesia Barat, patu paun ma rapat Parhalado. Sinoson matu amu amanami inanami Parhalado HKBP Depok 2 asa mandohoti rapot Parhalado. Papituon varia koinonia. Seksi sekolah minggu. A. Penghentian sementara kebaktian tatap muka sekolah minggu. Mamereng situasi nampar pudion pinaboton matuhita ia permingguan ni sekolah minggu secara tatap muka dialihkan matu permingguan marhite permingguan virtual Zoom online. Pinang wido ma kerjasama sian hamu amanami inanami natoras nia anak kota sekolah minggu asarade mandongani anak kota sekolah minggu mandohoti permingguan ni marhite virtual Zoom. Permingguan ini nunga dimulai naking pukul 7.30 waktu Indonesia Barat. B. Rapat priorisasi pengurus seksi sekolah minggu. Mamereng situasi napar pudion pinabotohon matuhita ia ulaon nama radomuan rapat priorisasi pengurus sekolah minggu masohot majolo satu tiki naso boy tinotohon dope tarik nomor 2 seksi remaja. Sungguh-sungguh 5 paduan undangan rapat priorisasi pengurus seksi remaja. Di hari Sabtu tanggal 12 Februari 2022 pukul 10 pitu waktu Indonesia Barat, maringan di gereja HKBP Depok 2 neng patu pauta rapat priorisasi pengurus seksi remaja. Aka persyaratan ruas dirapoti boi mata jaha di tikting naung sahat tuhita. Penghentian sementara kebaktian remaja. Pinabotohon matuhita permingguan remaja ni huriata masohot majalah sahat tutiki namangihut. Seksi pemuda. Sunggul-sunggul paduan undangan rapat priorisasi pengurus seksi pemuda. Naing patu paun marapat seksi kategoria pemuda lau priorisasi pengurus seksi rapotu di patupa di hari Sabtu tanggal 10 sia Februari 2022 mulai pukul 10 sia. Maringanan di gereja HKBP Depok 2. Aka persyaratan ruas dirapoti boi mata jaha di titing naung sahat tuhita. Seksi perempuan. Penghentian sementara aka ulaun di seksi perempuan. Mamereng situasi na perpudion pinabotohon tuhita ia ulaun na maharamuduan tu seksi perempuan mansohot majalah sahat tutiki na soboy tinotoan dope. Boa-boa taringot pengaktifan kembali ulaun di seksi perempuan boi ma di pasatu tiki na mangihut. Seksi ama. Sunggul-sunggul paduan undangan priorisasi pengurus seksi ama. Neng patu paun marapat seksi kategorial ama di priorisasi pengurus seksi ama tu minggu naneng ro 10 Februari 2022 mulai pukul 11.30 manangdung permingguan manugot maringanan di gereja HKBP Depok 2. Aka persyaratan ruas dirapoti boi mata jaha di titing naung sahat tuhita.
Dua tikting parhepengon. Pemasukan dot pengeluaran di mingguan pemasukan tuhuria 10 juta siaratus pitu tolu tu pembangunan kosong tu diakoni sosial 2.670.000 tu pusat AKBP 3.180.000 jumlah pemasukan 24.766.330 pengeluaran tuhuria 56.770.310 sia tu pembangunan kosong tu diakoni sosial 7 juta tu pusat AKBP kosong jumlah pengeluaran 60.770.310 sia ribu. Saya di pasus-pasus tuata ma kapeliani na yang diulaon di huriaon bayan sangat ma diguarni jalas niri roha dihita ruasna akat tiktik nasi jinahon boi mata jaha di warta naung saha tuhita songoni ma tikting di huriata di bagasan nasambinggaon di bata ma nama masuh hita salum. Marede mahitasian buku ende nomor 238 ayat sada dohot udutna uhut papungu pelian. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha imana mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hina hulungan di bagasan guari Tuhata Yesus hatani debata barita nauli di minggu na palimahon
dung Epifanias tersurat sian Evangelium Markus bidusada mamukamai sian saplonom sahat rodi ayat 20. Markus sada ayat saplonom sahat rodi ayat 20 songonon didok hatan itu hatta dungi dinamardalani ibana di topi ini tau Galilea di ida masih Simon doh si Andreas donga saamani si Simon na sumapakon jalana tu tawi ai pajala do nasida. Jadi di dok Jesus matu nasida ihutok kamu au bainokku kamu si jala jolma pitor ditadikon nasida majalai laos mangihutoni bana. Jadi dung dumau otik di dalani siani di damasi Yakobus anak ni Zebedeus dohot si Johannes dongan nasa amai di bagasa parau donang nasida pature-ture hujala nasida dungi manigor di juma nasida gabe ditadikon nasida ma ama nasida si Zebedeus na diparawi rap dohot akka anak gajianna lasrodo nasida mangihuton ibana ima yanggo sahatna huriana hinaholonga di bagasan guardi tu kata Jesus manang na di diabepe hitan waeng paihut-ihut parmingwota siana sota hilala oma ari na patulupulupituhon dung di luas debata hita mangujakkon si majujakta manang pardalanatta di bagasa tahun 2022 nasasitongna sada persirang kutotta maka waccon gabe tahun nagok pasu-pasu tahun nagok lasni roha atik pe naksay boy sikop songon nakanata kirim di bagasan perdalanan ngulutan atau lupu-lupitu warion dan apalah say boy songon nakanata parsitai ay hira di ujung di bulan Januari manang di bulan sada nga mulai tarduduk kita musay songon na taadopi di 2 tahun na parpudion marhite sorimago na mga liliani ngulutta. Dung bongot kita tu tahun 2022 di tanggal 1 Januari tabulu sahat tu 2 minggu atik penian ngasay tarbortik jalan ngasay sahat kabaliga na binaligaho taringo tu pangotak ni varian Omicron di ujung di tahun 2021 nasalpui alay apala di minggu na patuluon say songon na maputak gabiri tapay hutihut barita masa taringot tu pakorhon ni sorimago COVID-19 khususna varian Omicron jala tu makkas may di minggu na parjulu di bulan na padua honon khususna naono marion jala dakkolan sian duru ni parsaurata di tonga-tonga ni huriobe barita masai alay ngado hoti mga lilit nang di tonga-tonga ni harua sotta nuaing kurang lebih 20 halak manuaing ruas ni huriata di piga-piga sektor natongon mengadopi sahiti adong doi na di rumah sakit adong doi na mengadopi isolasi mandiri totudo marhite nama sai gabe mangojar harohauta galup jala dililiani biar molo didok akapan de bisuk anxiety takut tak menentu bohado tutu songo dia dong atik pe saya dipahot huaso doh taguguun marito semangat doh tak katindakan
na pinatupani panggonggomita do. Tu sude masyarakat nadong di siantor Indonesia khususnya. Asa totong unang terkontaminasi, manang terbius diaka kebiasaan-kebiasaan yang takut tak menentu, asa unang panik. Alaino marga bohado kita menyikapi nama sai na parjolo taat pada aturan prokes. Memang malah pinahihut-ihut dung tol khas sita tahun 2022 sahira nama mitor lebado lempang pakilalata sahira soadong be napa ihut-ihut ngoluta. Dak pola rupane na mga lehon sada penghakiman manang penilaian ado kutoton di televisi doh di YouTube di tikilas ni roha marhite-hite dongatta na marugama Buddha di Imlek sada mall na sampai ribuan, jangankan ribuan, ratusan maju tadokon pengunjung akan naro tumoli na somacegahon protokol kesehatan be. Bahkan hira sopola parduli be hita taringotusi. Aladido sian nasota sadari HP saya totongdo dihaliangi, saya totongdo dipaihut-ihut. Pangotak ni sorry mago naso memang dang mago dope, dang bolong dope. Sampai dohot amata Luhut Panjaitan madok asa melua hita nanget moluboy do lansia ono 10 tahun tu gijang baunang menjauh merek siap bagasna. Alai di sada pihak alargado di halak bata adat. Mola dong nasari metua do nasar metua. Lasu 20 tahun pe umurna. Ikut dohotan na deui. Ala itu par mingguan dah pola dohot. Gabi biar do mar minggu sian na mangulah hunadat. HP di tiki mar minggu hita di sido hita pasahato dirita tu de bata. Di sido hita martangiang. Alai gudang do ruas ni huria gabi biar mar minggu. HP di gereja takas do tabain aturan. Ati majo saya jupang ruas na saya olo manop pas aturan ni. Nga 3 tahun nasal kurang lebih 3 tahun nasalpu. Tapatupa do sudia karuhuti adong do ingana lau mercuci tangan. Ale lau sta boluson ramai. Ay pola be tole mak inna. Dina deba da pola iko songoni. Alai na marlapatan na kamang kainang songoni mahita di bagasa pardalan nguluton ado kesempatan sesongon nalongkar dungi lebah hita saluhutna ujungna omma na saita padu-padu nuaing di bagasan nguluta. Dang boy hita patuduhon songodia do sikap keteladarannya karena porsea madalaton akar hurut menuju tuhahi pason di pamatang dohot partodion. Odorana macairikot naikon para taratau tak tarlu mobi di kalender gerejawi natapai huti hutak kamang kenang ala oma minggu na palimahon Epipanias. Minggu na naing ro masuk mahita tu minggu prapasion. Septuagesima. Nah, mengajar ko tuhita nilai ni parsitutota mangihuto Yesus. Bahwa akan mangihuto Yesusi dang meluai sa parsiranggodon dia kaparsorion dohot parukilon songon natinaon ni Tuhan Yesus marhite-hite. Natarsilang dihau pinarsilangi naginuaran ni hala Kristen madok via dolorosa. Artinya orang-orang Kristen senantiasa selalu harus berhadapan dengan berbagai masalah persoalan hidup. Apalagi di dalam label kekristenannya tidak benar-benar seturut dengan apa yang Tuhan amanatkan. Alani di minggu na palimahon dungai Epipaniason adok sada suara nama cayarga naik pai hututota songo dia do halak nama dok dirina halak Kristen
songo dia do halak na mangihuto Yesus, naikon patuduhon perubahan total mengikuti Yesus yang sebenarnya tidak hanya sebatas mengikuti seperti hal-hal biasa songo nyalak batak ihut-ihut si borok. Alai harus membutuhkan, menampakkan ada pengorbanan, ada perubahan dan banyak hal yang harus diperjuangkan demi mengikut Yesus yang sesungguhnya. Anggaka soal kisah partording ni pamiliton di Tuhan Yesus ngasomal tapai hut-ihut sian natulu evangeliumi di Matius, di Markus, dohot di Lukas, nuaing di Markus sada, mamuka sena saplonom, sahak rodia 20, takas tapai hutihut, songod dia do dimulanai, Yesus melegitimasi taringot tu person tertentu, laho patulucon sakapna patol hason barita nauli di tonga-tonga di Portibion songo sada statement na nidok ni Tuhan Yesus duktar diri Tuhan Yesus di Batangai Jordan jala mamitor diperlengkapi bana marite sada hagugun dinata rujun di bana dina marpuasa bana 40 hari olo 40 borngin mamitor adok sada hagugun asadok sada statement sia Tuhan Yesus madok nunga dapot tikina nunga songgop harajaun di debata pauba rohamuma rohamuna jala hapor siai hamuma barita nauli sianima gerakani talumobi aladok perubahan dukona takup si Yohanes Padidi dibayan ke kaisaran ni Herodes harajaun Herodes hati hai nama micang si Herodes di pangalaho nasotulut alelaus ido gabi sibikasi ditakup ma si Yohanes alani adong ma starting na baru adong ma perubahan na baru songo nau pinatu jolo ni si Yohanes di sekitar diri anggoau ikolam sumurut alay anggo ibana ikolam gadda alani dimulai Yesus ma misina ahama misinai atik pe dari songon misi dohot visi na jujut tabigi uju adong akka pemilihan da somal doi tonga-tonga di bangsota tahun 2020 pak pe pemilihan presiden 2 tahun naik aleber kamuma pai itu tamuma ngasong ni gebiar na saluhut sianaka organisasi masyarakat sian kelompok partai-partai na asing lau pacong jokon omma presidenta omma wakil presidenta omma partai nama dukungon dohot akalan asing alanido tabigima tapai hutiut ma ahado visi ahado misi na naik sipatu pon nasida alayang go Yesus di bagasa turpuhon di pabutohon par Evangelium Markus dak pola kampanye alai bohado patulucon barita nauli secara sederhana jaladang berorientasi bana tutohudok status nama cetibo na dihargai dan dihormati ala hamoraun pangkat jabatan alai di dalam kesederhanaan Yesus melihat siapa orang yang selalu bekerja keras naolo mersitutu mangulahun-ulahunna na di bagasan tantangan doho teragam ni hamaolon ide bana tua tibana tu Galilea dungi mamulus maibana sia tope ni tau Galilei di huta Kapernaum mai itor di bereng ibana madong 2 halak di sina maranggi na margoar si Simon na laus di launiari di dok si Petrus dungi dohot dongan nasa ama si Andreas ima 2 halak nau makanguluhon ulaun secara profesional atik pe dang gabe kelompok manang person na sangat dihormati ala pardekke do parjala do nomor 8 holan cukup mencukupi kebutuhan sehari-hari pesasi tongna
Nga mau lihat. Daku boto kamang kainang adok siya tonga-tonga tanah ya mengalami ulau non. Adok siya tonga-tonga tanah ya merdeke. Perbagan parpukat doh takalan nasing. Kebetulan au hiadu au satau merdeke. Isi bulga. Sebagai nelayan yang harus tinggal di tengah lautan menghadapi badai, ketakutan dan sebagainya. Nasi patah olah sahalak niba di bagasa bagani. Alan itu di boto Yesus adok sada hal na mendasar dung di ida ibana si Simon Petrus do si Andreas sian hasomalan dina mangalului dekke marhiti nama jala di borongin nai ikon mengadupi hamaolon nasida ai Roma alugu Roma aka hamaolon dililiani biar ala hagaulapon dohot akalan na asing. Mamitor ido sada dasar di baitu hata Tuhan Yesus madok ihutok kamu mau dang be hamung si jala dekke alai gabe si jala jol manama dangadong basa-basi sian si sianipe tabigi dak pola dong alus alai sian otoritas ni huaso ni Tuhan Yesus mampu merubah orang-orang yang dipilih Tuhan untuk mengikuti Yesus dengan sesungguhnya. Kamang kainang mari deh hita nak kining sebuke de nomor 230 lalui madok ihutonau sudihamu sada pergumulan ni sahalak komposer terkenal doon sian Jerman namargoar si Johann Hermann songo dia ma akan namangi huto Yesus sian parsitutuon ni nguluna moloso salau olor sape onom ayat rai detai nakining Johann Hermann mapasirangguton songo dia do hatan itu kata Tuhan Yesus madok ihutonau sudehamu didok tu kata Yesus sai sowadaho dirimu hataku mapatulus alai bolokon masude parulanmu nasoture do tudutna. Johann Hermann madok bahwasanya orang yang mengikut Yesus benar-benar harus meninggalkan apa yang menjadi kebiasaan dan mungkin sudah mendarah daging baik profesi dan sebagainya. Dan nama dok ikut tinggal hono tama profesi ta lau mengikut Yesus. Isarana parbuniaga hita ala na marbuniaga gabi sumarbuniaga be pegawai negeri hita kabe pejabat-pejabat dohot akalan asing. Alain yang dohonan na bohado kita maparsirangguto pajuwon ni tuani tu hita marhite-hite hak Kristeno tai label kekristenan itu menjadi satu alat yang tangguh, alat yang kuat di dalam memaknai panggilan itu sendiri sehingga tidak ada basa-basi. Dan adok sidelia sondok nyalak batak horbon di padang bulak majapal di balian moloso adong roha tunggu dang do sidelian. Baka tarekayasa boha asasawong sidaliatta lau manulak hobar tupaju pamiliton ni debata di hita. Alan itu sada nama cayarga dimaknai si Simon do si Andreas ihuton maau nina mamitor spontado ay di do nakining dia saplalui pitor ta coba jo mangalapati hata batatai segera alai di hata pitor ngadua maknana pitor ditadikun nasida mak jalai adok sada perubahan na mendasar kehidupan mereka selama ini sebagai nelayan tapi di saat mendengar apa yang dikatakan Yesus ikutlah aku pitor nina Patema tu hada jolo hupa yasami jon jolo sipak kami jon jolo pa wahami jo tu bapa do oma anula muri songkahi hami do takalan asing tanga dong
bulus do nasida mangalusi jaletor yudu timuse dung dihutos si Simon do si Andreas Tuhan Yesus mardala muse nasida tong ditopi ni tawi ibereng mamuse dua halak nasa ama ima si Jakobus dohot si Yohanes anak ni si Zebedeus anggo nakining si Simon Petrus do si Andreas nasida pas di bagasa parawi sumapakon pahirbak ko jalay na marlapatan naing mabuat dek ke mana sida mencari nafkah alai di namangihut di Papua di Turpuhon ima si Jakobus dohot si Yohanes hurwa ngasai na sida menakup deke alanido gabe di Papua ma patureho jala artinya pasipaton ma mungkin saya dong do jalai na meribak bapak ture-tureho ma na marlapatan manang nasongod dia pe kondisina situasi ni si Simon do si Andreas si Jakobus do si Yohanes natakas di patu begehon marhite Turpuhon mereka sama-sama membuka diri tanpa komentar melakukan apa yang Yesus firmankan. Asaudora kamang kainang naiko parsirang kono tolota molotadok kita halak Kristen namangi hutu Yesus asa unang songondok nyalak Batak ihuti siboro alai bohadu ha Kristenotai memang benar-benar terdaulat di dalam pemaknaan yang mendalam. Unang songo hatane detai Kristen nau HP hutodong dalam hamaguani. Bagaimana kita senantiasa orang-orang percaya di dalam mengikut Yesus sungguh-sungguh dakola level madok Kristen. Asal matar surat ruas nihuria HKBP Depo 2 terdaftar gabe ruas. Alai manang nasongo dia berpartisipasi bahkan aktivitas keseharian di tengah-tengah gereja atau oleh maisi. Dangi mangihutto Tuhan Yesus dang boy golom-golom ria. Tapi harus punya resiko. Bagaimana Andreas, Simon, Yakobus dan Yohanes. Jala tabereng do. Rap do si Yakobus do si Yohanes do amanai do kondisi. Si Zebedeus di Perawi. Alay mana sendiri pe. Mau home dang berkomentar. Ai sino ko pajago-jago ko. Bay lomo-lomo madoko tu anak ki. Ale raksoni. Ala umargado di hilala rohan Zebedeus, umargado di hilala rohan si Jakobus, si Yohanes, pajuwon mangalusi jauh-jauh ni Tuhani sianakka namangihot nguluna. Ido hape uban narohatan yala bata madok tading do narikot. Binain ni narumikot. Hape sada statement di ngulunya kana persea. Danga dong narumikot di ngulunya kana persea. Soiko makangulugon pajuon itu kata Tuhan Yesus. Edeta 255. Dak piga parari kami sate hiban sumar kuri. Ayang kumarkur pasti do gudang. Naneng dohonok ko ala parari Kamis. Gumudang do menggumuli hatani di bata marhitiak kata sermon dohot dia kaede. Jadi para hari Kamis au sinukun terbudo hatu patop asing maju para hari Jumat. Edeta nomor 255 nama dok hola sada do narikot. Yesus lehon di diau. Manangaha penadapot dang tuk pasonak konau nang arta nang sangap surega moraon dak tahu mangalehon diau hasonangan ale molo dapot nasa sadai totong las rohaku hinorhoni akaru nasa sadai Tuhan Yesus madok sai jumolo malului hamu arazam di debata dungita bahonon na makau dek Tuhamu. Ironisnya kita juga terjebak hanya menggunakan simbol-simbol penyakit corona COVID-19, kita tidak menggumuli bagaimana kita semakin mendekat dan mendekat kepada Tuhan.
Tado bilo kana masaon, alay boy dalam libahita, aturanna ikon marsiranggut mahita. Tuhan mati manang mangulwaw, ikon di bagasako, dan gabi pangabati per mingguku. Mau ladok madok, ibu memahami live streaming. Syukur kalau ada melakukannya, tapi yang sebagai oleh Maisi. 2 tahun siap pengalaman di Huriata. Itu bana saya tapatu live streaming, tapi kita bersyukur kalau masih ada jemaat yang sungguh-sungguh mengikuti ibadah kebaktian di rumah. Alai moloholak kasomala tole Maisi ya pola tindak. HP tak tahilala molo di luas di batahi tanah yang tolu pirupi itu hari tahun 2022 itu semata-mata karena campur tangan. Molo tung hona sakit kita, mana terduduk kita di bagasa sahid. Sebenarnya kalau kita maknai dari unsur hal-hal yang positif, itu hanya satu bagian yang Tuhan inginkan dalam arti patauho kita, papi tahu kita, dang narimas debata, dang namuru debata. Alai molek kon adupatai, si patai kon isomak kita di rumah sakit kita, itu hanya jalan Tuhan. Tui sedoho jauh-jauh. Edeta nomor 600 siap lelu dete, alai tulu perkataan on edoba. Di bahasa Indonesia padido saya mau ikut Yesus. Molo di bahasa Batak didok, saya hutonokku Yesus. Saya hutonokku Yesus. Saya hutonokku Yesus. Saleleng-leleng nai. Nang godang hapor suhon. Sai benget doau manaon, sai ihutonoku Yesus, saleleng-leleng nai. Namar lapata taideho ni ala urat ni haporseo tadui. Ala ni bohado hitakana porsia ro Jesus madok ihuto na wakamang, ihuto na kainang. Naing benokku hamu. Dongaku, muridku, aleleku, si solhotu, si seyakku, lau mangadobi portibi nagok hamaulonon, portibi nagok tantanganon. Buhado kita mengalusi, so dia mahita menyikapi, ido nanaing si pahusor-sorota di minggu na palimahon dung epipanos papatarhon pabuan namar huasor itu kata Tuhan Yesus patupahon saluhut. Di tengah-tengah ini luta. Kalaupun kita sehat, kita bersyukur dan bersyukur. Kalaupun mungkin kita lemah, sakit, tapi tetap kita bersyukur karena toh kuasa Tuhan cukup membuat sesuatu narikot berubah, bertobat. Ido bandana kining di patu julu tu kata Tuhan Yesus padohani adorak sopan militon natu sisia di madok nunga dapot tikina nunga songgop harajau ni debata pau bahamuma rohamuna jala hapor sehabuma barita nauli. Percaya kepada firman Tuhan, percaya pada kuasa Tuhan. Semua yang kita hadapi pasti kita bisa menang. Karena apa? Karena Yesus adalah sumber kemenangan kita. Yesus adalah sumber keselamatan kita. Marilah kita mengikuti Yesus dalam segala totalitas kehidupan kita dengan sungguh-sungguh. Martang yang mahita. Maulihat mahu sebab kami Tuhan nungataruli kami di hatam. Terlumobi di minggu na palimahon Epipanias minggu pangujungi adorak sobongot tami tu prapasyon dinaung niluas mohami mamulus 5 minggu 37 hari di tahun 2022 dang dung dope hami Tuhan merdala di tongah dalan ngamami tergudang suga-suga gudang abet-abet tu dope hami terlumobi alani pangotak ni COVID sorimago varian Omikron alani di pengotoro kami Tuhan asa totok kami namangi toko betul-betul maparsirangguton huasomi nama maju memilitami asa saitu ho kami mangalu-alu mananga hape nama asa huadopi kami naik kuali tuha pangodion nami naik patuduhonon nami songo pamilitomu di sian na parjulis di Simon Petrus si Andrea si Jakobus do si Johannes naik songo nido kami pampasiranggut to pajuomu di kami saluhutna ali Tuhan apala di bagasa tikion torop ruas ni huriam na tardudu di bagasa parsahiton adong dena marsahit alanya kasahit di luar di duru ni COVID ubah kami tuadu pamu na tua nami amang situa esi matupang na tongon waing majalani perawatan di rumah
Na tua nami amang dokterandus patas regar opu obet doli. Na tongon yang dirawat di rumah sakit Cipto di Jakarta. Songon ia li Tuhan si marapelus todo maruli tua si Hobing na dirawat di rumah sakit Hermina. Kurang lebih 20 halak ruas ni huriam di bagasan na 2 mingguan tardudun alani parsahiton COVID-10 sia. Buat kami tu ada pamu anak konami si Fanny baru Banggaul, Trihartani baru Banggaul, amanami P Aritonang Raja Guguk, ina nami nyonya P Aritonang Raja Guguk, amanami Erasmus Tabunan, na tua nami amang A Tabunan, ina nami nyonya Maha baru Nainggolan, anak konami si Harley Maha. Anak konami ang ginami si Tobia si Aturi. Anak konami ang ginami Benny Butar-Butar. Ama nami Maruba Lubaturuan. Naposom ama nami si Tuembe si Marmata. Ama nami Johan Matodang. Boto nami Juliana Boru Nainggolan. Anak konami ama nami Joy Christian Matodang. Ama nami B Pasaribu dohot lain nami Ucok Pasaribu Jamujuraya sektor Walu Hermon. Anak nami si Josephine Munte. Dani Butar-Butar. Tuho mahu pasahata minasida manang na di rumah sakit pedohot na mengadopi isolasi mandiri. Hodo padauni hodo pangubati na sumurung. Huwag kami nasida tu adopamu wali Tuhan asasaiho na madauni nasida. Madok mauleate hami tu adopamu alanunga di bagasan haipason jalanunga mulak ser rumah sakit. Ina nami nyonya Esi Hobing boru siregar. Yana kon nami si Lydia boru Raja Guguk. Songoninang si Martin Huta Barat. Ubah kami nang tongon waing si Karnita boru siahan nang mulak jalan nunga malum siap parsaitonna. Tuhan dang adong nabuh pangasaw kami soholan huwaso na maju mamilitami songo pajowom mo di sisiani laos mangaleho buhal dinasida songo nido buhal hamalumon si maritia kaubat si panganon tanga-tangan ni para medis mangaleho kamalumon di sudea karwas ni huriam. Tuhan nami laos songo nima hupasatami tuho kapanggonggomi nami mulai sian presiden dohota ke aparatur negara, kepala pemerintah di daerah, di desa, kelurahan, RT RW, asa sudia lituha para romu nasida gabi perhitiammu, lahu patulucon akan adu menggan mangeahya kehamalumod dohot kejateraan di sudi masyarakat di tonga-tonga di bangsa nami. Tuhan sahatu homa daik tu dinami. Tokin nai marujung maparminggon nami dina mula pehamian non. Homa na mangiring-iring kami pada usia kami parmaran. Luas mahami marlasi roha madalani areri nami. Jala tupahi masa luhut nang ulu nami. Sai-sesa dosa pangalason nami asa talup. Tamahami mangido pas-pasum. Dohot makang uluhoni di bagasar roha mauliate. Marhiti Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Hurian itu hata mari de mahita musese buke de nomor 710 sia laos di somma ita pasahato peliata. Suaramu Yesus, nama
Laos jong-jong mahita saluhutna. Ubege suara mojes, ubege suara mojes, Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduhon padalanmu, asa unang-unang liluan. Tatang yakon mapiliata martang yang mahita. Ali di bata mana mina di benua kijang hodo harorwan ni saluhut silelo nadingkan dohot na sauli basana mauliutus upasat hami masyan nani lehon mitu kami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa ku perkasya kami pilihan opat di bulan rajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite iti todim. Asalam mutadahami gudang ni silelon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di benua gijang sai pinorbadia maguarmu sai romah harajonmu sai saut malamuni roham di benua tongawon songona di benua gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siapari sai sama dusanami songon pansanami di dosa di dongan namar dosa tuhami unak kami tugu tu pangucunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutor timunabi. Amin. Dihamuna kamanami nanami damang dainang omahami na makakubasi parmingguota di bagasat tikyon tarlumobi dihamuna kamanami nanami manang na di jabu hita manang na di rumah sakit anggiat ma laos marhite-hite parmingguotaon dohot tang yang nami bangiduan nami tu akadongan namar sahit nuaing di rumah sakit dohot na di jabu mangadopi isolasi mandiri ipaso-paso tuhata mahamu di leo maha hipason songoni mahita na di bagas joron tuha taon tuhat tama nama masu-masu hita salutna horas ma selamat hari Minggu. Puji ma debata nanging hana do puji debata
datang. Olopon Tuhani, hati dakon